Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хъахъхъӕнынады министрадыл 30 азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд, уым бакастӕуыд президент Гаглойты Аланы арфӕ. Официалон хайы фӕстӕ та республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджыты хайадистӕй уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрадыл 30 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мадзал райдыдта паддзахадон тырыса ӕмӕ гарзджын тыхты тырыса рахӕссынӕй. Уый фӕстӕ райхъуыстысты Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕ. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ абон куыстуаты ветераны ном сӕрбӕрзондӕй чи хӕссы, уыдон, хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады делегаци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты историимӕ ӕмӕ службӕгӕнджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕвдыст ӕрцыд Хъоцыты Сергейы бацӕттӕгонд документалон фильм. Минфарасты нымӕц дыккӕгӕм азы Хъахъхъӕнынады министрад саразын ӕрдомдта сӕвзӕргӕ уӕззау уавӕр блокадӕйы уӕвӕг Цхинвал ӕмӕ республикӕйы хъӕуты бархионты къордтӕ гуырдзиаг знагӕй куы хъахъхъӕдтой, уӕд. Уӕды рӕстӕджы нӕ адӕмы хъысмӕт бирӕбӕрцӕй баст уыд ногарӕзт министрады ӕнтыстджын архайдтытимӕ ӕмӕ афтӕ сӕм ноябры республикӕйы Уӕлдӕр Советы къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торез йӕ къух бафыста Хъахъхъӕнынады министрады саразыны фӕдыл уынаффӕйыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алыварсонӕй куыст цыд йӕ сӕндидзын кӕныны хъуыддагыл. Зын рӕстӕгмӕ ӕнӕкӕсгӕ 1009 ӕртыккӕгӕм азы бантыст официалон ӕгъдауӕй Хъахъхъӕнынады министрад сфидар кӕнын. Йӕ сӕргълӕууӕг ссис Хуыбылты Валери ӕмӕ гарзджын тыхты командӕгӕнӕг та Джиоты Алан Парпат. Хъахъхъӕнынады министрадмӕ службӕ кӕнынмӕ бацыд бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ хъахъхъӕдтой сӕ бӕстӕйы цымыдистӕ, тох кодтой йӕ сабыр ӕмӕ рухс сомбоныл. Афтӕ уыд 2004 ӕмӕ 2008 азты дӕр. Бирӕ ӕфсӕддонтӕ, сержанттӕ, офицертӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой нӕ бӕстӕйы рухс фидӕны сӕрыл. Иу уысм ӕмӕ реалӕвгӕ сын ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты цытӕн йӕ службӕгӕнджытӕн арфӕ ракодта гвардийы булкъон Марат Павлов. Сегодня в зале присутствуют люди, стоявшие у истоков национальной армии, внесшие значительный вклад в формирование войсковых подразделений. Личным примером вдохновляли молодых воинов на верное служение Отечеству. Уважаемые товарищи, поздравляю вас с Днем Защитника Отечества. Желаю мирного неба, крепкого здоровья, бодрости духа и благополучия. Министрады куыстмӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы рдыгӕй, йӕ раныхасы банысан кодта хъахъхъӕнынады министр. Президенты номӕй хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы фыстӕг бакаст республикӕйы ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоли. В эти дни мы поздравляем всех, кто посвятил свою жизнь ратной службе, всех, кто находится в рядах вооруженных сил. Поздравляю вас с 30-летием Министерства обороны. Желаю вам крепкого здоровья, мира, благополучия. Президент Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Министрады цалдӕр службӕгӕнӕджы та президенты номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Абхазы Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министр Владимир Ануайы номӕй арфӕйы фыстӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн, стӕй хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн бакаст Абхазы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Нодар Авидзба. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фадат дӕттынц дыууӕ министрӕдты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн. Этот день можно по праву назвать одним из самых важных праздников для республики. Армия Южной Осетии прошла славный боевой путь, отмеченный героическими подвигами и доблестных воинов. Мы всегда будем хранить в памяти подвиг защитников Отечества, отдавших свои жизни за свободу и независимость Родины. Подвиг осетинских воинов-добровольцев, которые одними из первых пришли на помощь братскому абхазскому народу. Цытджын ӕмбырды ма бакастӕуыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы арфӕйы фыстӕг. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд культурӕйы министрады бацӕттӕгонд концертон программӕйӕ. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд», культурӕйы министрады дӕлбар хореографион скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ командӕ «Звездный юг» ӕмӕ ӕндӕр зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн нӕ республикӕйы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цыдысты къуырийы дӕргъы. Нысан ӕй кодтой ахуырадон уагдӕтты дӕр. Иу ахӕм бӕрӕгбонон изӕр уагъд ӕрцыд дӕсӕм скъолайы. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон банысан кодтой дӕсӕм астӕуккаг скъолайы педколлектив ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр, ӕрдзырдтой бӕрӕгбоны нысаниуӕгыл, стӕй райгуырӕн зӕхх алы адӕймагӕн дӕр куыд адджын у, уый фӕдыл. Махӕй йӕ алчидӕр хорз ӕмбары, уымӕн ӕмӕ йӕ знаджы дзӕмбыйӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъахъхъӕдта. Мадзалы хайад райстой республикӕйы ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, райгуырӕн къуым хъахъхъӕнгӕйӕ ацы скъолайӕ гуырдзиаг-ирон хӕстыты рӕстӕджы бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕмард, сӕ рухс ном сын ссардтой иу ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Украинӕйы цы хӕстон операци цӕуы, уым хайад иста ацы скъолайы рауагъдонтӕй сӕ иу Беломыцев Георгий. Скъола каст фӕцис 2007 азы. Георгий бахаудта карз тохты ӕмӕ фӕцис уӕззау цӕф. Банысан кӕнын хъӕуы хорз хабар дӕр, ӕмӕ ӕрӕджы Георгий кӕй ссардта йӕ амонд дӕр. Мадзалмӕ йын ӕрбахуыдтой йӕ ныййарӕг Беппиты Лианӕйы ӕмӕ йын загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм хорз хъӕбул кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй. Мах тынг сӕрыстыр стӕм, ахӕм хъӕбул мах кӕй схъомыл кодтам, махӕй нӕхи хонӕм. Ӕмӕ ма иу стыр хорздзинад, чидӕр ӕй бауарзта ӕмӕ йӕ амонд ссардта, ӕмӕ йыл мах ууыл тынг цин кӕнӕм. Нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Дриаты Гела бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта нӕлгоймӕгтӕн. Дриаты Гела йӕхӕдӕг дӕр у Афганистаны хӕсты ветеран, стӕсаздзыдӕй ацыд хӕсты быдырмӕ. Хӕст хорзӕй никӕмӕн ницы Махӕй, ӕвӕццӕгӕн дӕр, раздӕр бавзӕрстам. Стӕсаздзыдӕн цыди, куы ӕрсидтысты хӕстон хӕст кӕнынмӕ, уӕд. Ӕз дӕр мӕ мадӕн сидзӕрӕй схъомыл дӕн, сидзӕрӕй схъомыл кодтон. Мӕ кӕй мады бафӕрдтон, мӕ кӕй ниарӕджы бафӕрдтон, е рахъомыл лӕппуйы мӕ хӕсты быдырмӕ рбыдта. Мӕхицӕн ӕртӕ лӕппуимӕ сӕ дыууӕ хистӕртӕ сӕ стӕсаздзыд куы цыди, сӕ Уӕд мӕхицӕн фӕхъуыды кӕн, ходун цохъӕни нюжилис автоматимӕ хӕстӕ хӕцыд. Мӕн фӕнды мӕнӕ рарфӕ кӕнун ӕцӕгӕ бӕрӕгбоны хорзӕй, нӕнизӕй вӕлцын бӕлал хаттӕн йомтхсор. Мӕнӕ зӕгъын бадӕнц нӕлгоймӕгтӕн, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕн нӕ, мӕн ам чидӕриддӕр бады сылгоймӕгты рдыгӕй дӕр нӕ кӕмӕн ис нӕлгоймӕгтӕ, кӕмӕн ис ӕфсымӕртӕ, сӕрыхицӕуттӕ, арфӕгонд цуат, мӕлал хаттӕ хорзӕй сын бӕлату йомтхсор. Кӕстӕр фӕлтӕры та ацы ахсджиаг бӕрӕгбоны цытӕн райстой раззагонты рӕнхъытӕ. Уыдон арт бахордтой, кӕй хъахъхъӕндзысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ, фыдӕлты истори, нӕ бӕстӕйы моны хсар ӕмӕ фарн, кӕй ахуыр кӕндзысты иттӕг хорз нысӕнттыл, кӕй араздзысты ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтӕ. Уазджытӕн фадат уыд ногдзауты хъуырбӕттӕнтӕ сывӕллӕтты хъуыртыл бабӕттынӕн. Уазджытӕн сӕхиуыл дӕр бакодтой ахӕмтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон рымысыдысты, цы сывӕллӕттыл сӕ бакодтой, уыдон бынаты кӕддӕр сӕхӕдӕг дӕр кӕй уыдысты. Цыд, сырхтӕры сараза, мах йӕ фӕстӕ лӕгӕвзӕрстӕй минтӕй. Уӕд уӕлахизмӕ къӕхтӕн ӕгасӕй афтӕ фехӕлд мӕ тӕккӕ раз минӕ. Зӕххыл мӕн ныхасы бон нал фӕцис адӕм, зӕххыл ахаудтам тудзы бӕласау. Ӕз лӕгӕй-лӕгау бацыдтӕн хӕсты, уым нӕ хорз куыд уыд ус-хъоры къусты, хӕссы сау фӕззӕг баззад мӕ цӕсты, баззад уым бӕтӕтоссӕг бусты. Сывӕллӕттӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кодтой алыхуызон патриотон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Отаты Алена Гуыззытаты Сӕрмӕт, Татаксана информацион рауагъд абон. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг Плиты Олегӕн рацыд ног зарӕг. Уый чысылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕны музыкӕ, ссис дунеон фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзау. Йӕ ног зарӕг куыд ныффыста, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Талынг ком, талынг ком, ды дӕ мӕ сау фӕндаг. Дурӕй дӕ сындзытӕ ӕхгӕд. Фесӕфай, фесӕфай, уастӕн дын ӕууӕндаг. Чи хуыссы, чи уыны сау туджы фӕд. Хуссар Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Плиты Олегӕн ирон ӕвзагыл рацыд ног зарӕг ахӕм номимӕ «Талынг ком», зӕгъгӕ. Зарӕг у хип-хоп жанры. Зарӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ зарӕг ныффыссынмӕ сразӕнгард кодта Бонвӕрноны вокалисттӕй сӕ иу, Джыккайты Хсар. Музыкалон уацмысы базард ист у зынгонд артисты зарӕгӕй. Я припеводи Джиккайты Хсары зарӕгӕй ист, Талынг коми дӕр хуыйны. Йӕ гитара дӕр уырдыгӕй ист у, мӕ йӕ припев дӕр. Мӕ уый та ныффыста Токаты Алиханы ныхӕстыл. Ас зарӕг мын у, куыд Шыдар нӕуӕг в плане того, что нӕмын уыди ахӕм эмоция ӕмӕ подтекстимӕ зарӕг в плане порыва, афтӕ зӕгъӕм. Уый тыххӕй мӕм раздӕр зарджытӕ уыдысты, уыдон фылдӕр уыдысты на мелодику рассчитанный, ӕмӕ хай там, ну, фылдӕр на четкость, на ритмику, ну, фылдӕр хип-хопырдӕм уасы зарӕг. Талынг комы музыкалон композици гитарӕйы хайӕ дарддӕр авторӕн у йӕхи фыст. Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йын музыкӕ бауарзын кодта йӕ мад, уый у фортепианойы ахуыргӕнӕг. Музыкӕ фыссынмӕ фыццаг хатт ӕрхъавыд хӕсчысыл ма куы уыд, уӕд. Ӕртӕ азы размӕ ныффыста йӕ фыццаг композици. 2005 азы рауагъта альбом «Я буду мечтать» ӕмӕ йӕм бахаста фараст зарӕджы. Альбоммӕ мӕм бахауди фараст зарӕг, иуджы уыди иронау, иу англисагау ӕмӕ иннӕтӕ та уырыссагау. Ирон зарӕг мын уыди Катай Къостайы ныхӕстыл арӕзт, иннӕтӕ мӕхи ныхӕстыл сты. Сӕрд-иу мыл сырсау, уымӕ гӕсгӕ-иу фыссын зарджытӕ. Гӕнӕн ма просто исты зарӕг вдохновлют кӕна, куыд мӕнӕ Хсары ерын куыд райстон уышы зарӕгӕй, йӕ фыццаг къурттӕг фехъуыстон уышы гитара, уӕд мӕн афтӕ бамбӕрстон, ага, мӕнӕ хай у. Все, вот хевӕдӕй афтӕ ныффыстон. Херын иннӕ зарджытӕ мӕхиуӕттӕ нӕхъӕнӕй музыкӕ мӕхӕдӕг кӕм фыссын, уым-иу кӕддӕр гӕнӕн ис артисттӕ сӕумӕ уымӕ гӕсгӕ байдон фыссын. Гӕнӕн и фыццаг текст райгуыра, гӕнӕн и фыццаг музыкӕ. Мӕ арӕхдӕр кӕд музыкӕ райгуыра фыццаг, уӕд уымӕ гӕсгӕ уже фыссын йӕ текст. Афтӕ байхъусын ӕм, шы эмоциятӕ мын вӕййы мӕ шы хъуыдытӕ мын фӕзыны уышы музыкӕмӕ гӕсгӕ, афтӕ йын фыссын текст. Плиты Олег у Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдон. Ахуыр кодта Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Ахуыр кӕны Санкт-Петербурджы паддзахадон университеты уӕгъдибар аивӕдтӕ ӕмӕ зонӕдты факультеты дыккӕгӕм курсы. Музыкант цӕгъды цалдӕр инструментыл, фыссы ӕмӕ зары ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Уыш фӕнд мӕнимӕ нӕ музыкӕ размӕ кӕнон, афтӕ нӕ журы мӕхицӕй размӕ кӕнон, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр мӕ нӕм цъус фылдӕр зарджытӕ уа, фылдӕр нӕм музыка, просто нӕ музыка размӕ сӕуа. Фӕнды иронау, фӕнды уырыссагау, фӕнды англисагау, цӕмӕй уа фылдӕр музыка нӕ ирон артисттӕ, исполнительтӕй. Ӕви мӕ мӕхӕдӕг дӕр имӕ нӕ аранжировкӕтӕ аразын, сывӕллӕтты дӕр мӕ фӕнды сагахуыр кӕнын уышы хъуыддагӕй, фыссынӕй, сӕ звукорежиссурӕйы, сӕ аранжировкӕйӕ, уыш фӕнды мын исмӕ, Або куыд асау. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг у цалдӕр республикон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурсы уӕлахиздзау. 2002 азы ссис курдиатджын фӕсивӕды конкурс «Хрустальный микрофон»-ы уӕлахиздзау. У уӕрӕсейаг музыкалон фестиваль «Мы вместе» дыккаг къӕпхӕны лауреат. Санкт-Петербурджы 13-ӕм ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты фестиваль-конкурс «Окно в Европу»-йы уӕлахиздзау. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». 2 февралмӕ Дзауы районы администрацийы спорт ӕмӕ туризмы хайад, афтӕ ма ахуырад ӕмӕ зонӕдты хайады хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕ ӕмӕ шашкӕтӕй. Турниры хайад райстой Дзауы скъола-интернат, Гуфта, Хуыцъе ӕмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕлахизуӕвджыты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ сӕ хъуамӕ арӕхдӕр уадзӕм. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъта спорт ӕмӕ туризмы хайады хистӕр Джиоты Алик. Ӕрдзырдта 23 февралы бӕрӕгбоны нысаныл, куыд фӕзынд ӕмӕ йын цавӕр нысаниуӕг ис, уыдӕттыл. Бузныджы ӕмӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта Дзауы районы администрацийы ахуырад ӕмӕ зонӕдты хайады методист Битеты Мария дӕр. Мадзал рауад цымыдисон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.